Señor di universo, E ta ku nos. Dios di Jakòb ta un fòrti pa nos. E ta halsa su bos i tera ta krem. Di Señor di universo, E ta ku nos. Dios di Jakòb ta un fòrti pa nos. Laga para, versíkulo dies ta bisa, i kòrda ku ami ta Dios. Alsá riba pueblonan, alsá riba tera. Señor di universo, E ta ku nos. Dios di Jakòb ta un fòrti pa nos. Aleluya, gloria na Su nòmber. Esei nos ta hañ'é den Salmo 46. Ki bunita salmo! E ta un dje salmonan faborito di mi. Señor ta ku nos. I el a primintí. I nos ta kinan pa ador'é i alab'é. Amèn. I nos ta laga tur, tur kos ku ta stroba nos, tur sirkunstansha, tur pensamentunan, tur preokupashon nos ta benta afó. I nos ta halsa, halsa nos kurasonnan. I nos ta adorá nos Señor, nos Dios. Nos ta hals'El haltu awe mei. O Señor, risibí, o Señor. Risibí tur alabansa, risibí adorashon. Nos a reuní aki nanan. Nos a reuní aki pa adorá. Alabá bo Dios. Nos a reuní aki pa adorá i alabá bo Dios. Nos a reuní. Nos a reuní aki pa adorá i alabá bo Señor. Alsa bo mano na bo Dios adorá. Adorá Cristo Jesús. P'esei laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i ador'é. Laga nos lubida nos mes. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i ador'é. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i adorá Señor. Alsa bo mano na bo Dios adorá. Adorá Cristo Jesús. Un bia mas. Adorá. Adorá Cristo Jesús. Adorá, adorá nos Dios. Adorá Cristo Jesús. Oh Señor, Señor nos Dios, nos a bini bo dilanti. Oh Señor, como bo pueblo, oh Señor. Nos a bini humildemente, nos a bini con un corazón yen yen di expectativanan, oh Señor. Oh Señor, nos ta kla pa risibí bo. Nos ta kla pa adorá bo. Nos ta kla pa duna bo tur alabansa. Oh Señor, nos kurasonnan ta yen. P'esei, oh Señor, nos ta bisa, oh Señor, bini, drenta, tuma over, oh Señor, tuma posishon den nos bidanan, tuma posishon den e lugar aki. Kambia sirkunstanshanan, kambia nos situashon, oh Señor Jesus. Laga ku nos por sali for di aki den nos ta diferente. O Señor, bo presencia move den e lugar aki. O Señor, yena nos curasonnan ta receptivo. Bini, o Señor, drenta, laba limpia y tuma over y ricibi tur loke ku nos tin den nos curason pa nos adora bo y alaba bo den spiritu y berdad. Nos ta pidi den bo nomber santo. Amen. Jesús, adora alab'e Señor. Adora Cristo Jesús, alab'e, alaba nos Dios. Adora Cristo Jesús. Nos ta alabá bo. Oh, sí, Señor, nos ta yen, yen di alabansa. Nos aleluya ta di bo, oh Señor Jesús. Pasobra bo ta un Dios ku ta magnífiko. Bo ta un Dios ku ta bon. Amèn. Señor magnífiko bo ta. Digno pa wòrdu alabá. No tin niun igualá, niun pa igualá bo, o Señor. P'esei nos ta kanta, nos ta halsá bo, o Señor. Pasobra bo ta un Dios maravioso. Señor, magnífico bo ta y digno, digno pa wòrdu alabá. Señor, magnífico bo ta, magnífico bo ta y digno, digno pa wòrdu alabá. Y nos ta canta, Hosanna, Hosanna. Oh, santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso, Hosanna. Oh, santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Bo ta grandi. Lo mi alabá Señor pa su gran bondad pa nos, su gran bondad pa. Sí, lo mi alabá Señor, mi alabá Señor pa su gran bondad pa nos. Y nos ta canta Hosanna, Hosanna, oh santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosanna, Hosanna, oh santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Bo ta grandi, bo ta grandi, oh Señor, yen di gracia y bondad, di gracia y bondad. Sí, bo ta grandi, oh Señor, ta grandi, oh Señor, yen di gracia y bondad. Y nos ta canta Hosanna, Hosanna, oh santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosanna, Hosanna, oh santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Nos ta canta Hosanna, Hosanna, oh santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosanna. Oh, santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poder. Nos ta canta un bia mas. Hosanna na nos Dios. Hosanna. Oh, santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosanna. Santu abo ta, sí santu, santu abo ta, Dios poderoso. Aleluya na nos Dios. E merece un aplauso. Dunele un aplauso e meinta. Paso e ta magnífico, paso e ta bon. E ta santu. Nos ta alabá bo, Señor. I nos ta sirbi un Dios ku t'ei tur kaminda. Unda ku nos bai, e t'ei. E ta nos Jehová Shammah, ta bèrdat? E ta rondó di nos i nos ta alab'El. Pasobra e ta un Dios fiel, e ta ei semper huntu ku nos. I e ta akinan tambe huntu ku nos. Jehová Shammah. Jehová Shammah, bo ta rondó di nos. Shammah, oh, Jehovah Shammah, Bo ta rondó di nos, oh nos Redentor, Bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah. Señor, Bo ta grandi, Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Jehovah, Jehovah Shammah, Bo ta rondó di nos, oh nos Redentor, Bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah. Ku mi mannan alsá, ku mi mannan alsá, mi kurason kompleto entregá, mi ta konfia den Bo poder, mi Rei ku ta goberná, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah. Señor, Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Pa mi no preokupá bo, tur kos lo sali bon. Mi ta un tata pa esun bandoná, hasidó di milager nan. M'a pone siegu nan mira, m'a pone lam lam kana bèk. Bo ta tur loke mi tin mester, tur kos ta posibel pa Bo. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber. Ku mi mannan alsá, ku mi mannan alsá, ku mi mannan alsá, mi kurason entregá. Mi ta konfia den Bo poder, mi Rei ku ta goberná, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah. Señor, Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Pa mi, pa mi no preokupá bo, tur kos lo sali bon. Mi ta un tata pa esun bandoná, hasidó di milager nan. M'a pone siegu nan mira, m'a pone lam lam kana bèk. Mi ta tur loke Bo tin mester, tur kos ta posibel pa Bo. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá, Señor. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta grandi, Bo nòmber sea alsá. Señor, Bo ta digno, Bo nòmber sea Jehovah, Jehovah Shammah, Bo ta rondó di nos, oh nos Redentor, Bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Shammah, Bo ta rondó di nos, oh nos Redentor, Bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah, mi ta pone, mi ta pone mi konfiansa den Jehovah Shammah, mi ta pone mi konfiansa. Den Jehova Shama. Aleluya! Ki gran Dios! Un Dios ku nos por depositá nos konfiansa den dje. Un Dios ku nos por dependé totalmente riba dje. Ki gran Dios nos ta sirbi! P'esei nos ta bisa Yahweh, Tur tur kos bo ta, tur tur kos, pasobra nos ke e Dios aki den nos bida. Amen. Nos angelo, nos promé amor. Tur kos bo ta pa nos, o Señor. Tur tur kos, tur tur kos, tur tur kos, Dios por ta, tur tur kos pa mi, tur tur kos, tur tur kos, Dios por ta, tur kos pa mi. Mi angelo, mi prome amor, no tin igual ku bo. Grandi t'e gloria di bo majestad, o Dios, pa mi sigur bo ta tur kos. Mi angelo, mi angelo. Mi prome amor no tin igual ku bo. Grandi t'e gloria di bo majestad, o Dios, pa mi sigur bo ta tur kos. Tur tur kos, tur tur kos, tur tur kos, Dios bo ta. Tur tur kos pa mi, tur tur kos, tur tur kos, Dios bo ta, tur kos pa mi, mi angelo, mi prome amor, no tin igual ku bo, grandi t'e gloria di bo majestad. O Dios, pa mi sigur bo ta tur kos. Mi angelo, mi angelo, mi prome amor, no tin igual ku bo. Grandi t'e gloria di bo majestad. Cant'e mi amas, mi angelo, mi angelo, mi prome amor, no tin igual ku bo. Grandi t'e gloria di bo majestad, o Dios, pa mi sigur bo ta tur kos, o Dios, o Dios, Pa mi sigur bo ta. Mi celo mi ama so Dios, oh Dios. Pa mi sigur bo ta tur kos. Amen, tur kos. Ki bunita Señor ta. Ki bunita nos Dios ta. Nos ta sigui als'é e meinta. Komo e ta e Dios, e Kreador, alsá riba tur kos. E ta e Soberano. No tin pa igualá kuné. E ta mas haltu ku tur kos. E ta mas poderoso. E ta mas mahestuoso. Soberano Dios grandi bo ta. Bo sa ora bo para ketu na Dios, su karakter, su bondat, su amor, tur loke ku e ta. No a keda nada otro pa buig i ador'é, pa dun'El tur alabansa, pa dun'El tur gloria, pa hals'El haltu, pasobra E ta grandi i e Dios Todopoderoso aki ta stima nos. Su amor a supersá tur kos. P'esei nos ta alab'É, nos ta ador'É, nos ta yam'El e danki, o Señor. Danki pa bo eksistensia. Danki pa loke ku bo ta. Danki pa stima nos. Danki pa bo amor. Danki pa bo grasia, o Señor. Nos ta alabá bo, o Señor. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta contempla, digno, digno di alabá, bo grandesa. Bo grandesa mi ta adora, Soberano Dios, Soberano Dios, grandi bo ta, bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta serka. Pa adorá den spiritu i bèrdat. I nos ta alsa nos bosnan kantando, Santu na nos Dios. Santu bo ta, bo ta, Señor, bo beyesa mi ta kontempla. I abo so ta digno, digno di alabá bo grandesa. Mi ta adorá Soberano Dios, grandi bo ta. I abo so ta Dios, bo ta Dios. No tin niun manera bo mi ta acerca pa adora bo den spiritu i berdad, den spiritu i berdad. I nos ta alsa nos bosnan cantando, Santu na nos Dios, Santu bo ta, bo ta, Señor, bo beyesa. Mi ta contempla i abo so ta digno, digno di alaba bo grandesa. Mi ta adora Soberano Dios, grandi bo ta. I abo so ta Dios, bo ta Dios. No tin niun manera bo mi ta acerca pa adora bo den spiritu i berdad, den spiritu i berdad, den spiritu i berdad, den spiritu. Den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat. Aleluya! Gloria na nos Dios. Gloria na Su Majestad. Gloria na Su soberania. Nos Señor nos ta alabao. Nos ta sigui alabá Señor. Nos ta canta Worthy is the Lamb. Danki pa e krus. Nos ta sigui alsa e krus pasobra ta danki na e krus su amor mas grandi a wòrdu mustrá na humanidat. El a mustra grasia. Danki na e krus nos pikánan por wòrdu labá. Danki na su sanger presioso nos por wòrdu salbá. Nos ta dun'El e tur honor i gloria awe mehint. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price. Thank you for the price you paid. Bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail. Thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Know all I know. Your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Seated on the throne. Seated on the throne. Crown you now. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, high and lifted up. Jesus, Son of God, Jesus, Son of God. The treasure of heaven, the treasure of heaven, crucified. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Danki pa e krus. Danki pa e krus, Dios. Danki pa e preis pagá. Bo a karga nos piká pa salba nos. Pa bo grasia i amor. Danki pa amor. Danki pa amor, Dios. Man i pianan borá. Man i pianan bo. Den bo sanger laba nos, laba nos i duna nos di bo grasia i pordon. Digno e Lamchi ta. Oh, digno pa laba nos ta duna bo tur honor. Viktoria ta di bo, di bo, altu i eksaltá, eksaltá, Kristu e Yu di Dios, di Dios, tesoro di shelu, tesoro di shelu, krusifiká, digno, digno e Lamchi ta, digno, digno e Lamchi ta. Nos ta kanta mas digno, digno e Lamchi ta, digno pa laba. Nos ta duna bo tur honor, viktoria ta di bo, oh altu i eksaltá. Oh, Kristu e Yu di Dios, tesoro di shelu, tesoro di shelu, krusifiká, digno, digno e Lamchi ta, digno, digno e Lamchi ta, digno, digno e Lamchi ta. Aleluya. Gloria na nos Hesus. Gloria na Lamchi ku ta kita piká di mundu. Danki, oh Señor. Danki, Señor. Vamos a. Digno e Lamchi ta, digno pa laba. Nos ta duna bo, nos ta duna bo tur. Viktoria ta di bo. Oh, altu i eksaltá. Oh, Kristu e Yu di Dios, tesoro di shelu, tesoro di shelu, krusifiká. Digno, digno e Lamchi ta. Oh, digno, digno e Lamchi. kanta mi aman. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi ta. Digno pa alabá. Nos ta duna bo tur honor. Oh sí, Señor, victoria ta di bo. Di bo, oh alto y exaltá. Oh, Cristo e Yu di Dios, tesoro di shelu, tesoro di shelu, crucifica. Digno, digno e Lamchi ta. Oh, digno, digno e Lamchi ta. Si digno, digno e Lamchi ta. Aleluya. Oh sí, Jesús. Digno bo ta. I sea alsá pa semper i semper, te den tur eternidat. Abo meresé tur honor, oh Señor. Abo meresé tur gloria, oh Señor. I pa bini den espektativa awe, ta bèrdat? Osea, bida no ta fásil. Nos ta pasa den nos kosnan, amèn? Pero un kos si nos sa, ku nos no ta nos so, ta bèrdat? Ku Señor ta huntu ku nos. I tin bia nos ke lucha riba nos propio forsa. Nos ta bringa riba nos propio forsa ku nos kosnan. I tin bia nos ta lubidá ku nos tin un guerero fuerte banda di nos. Nos ta lubidá ku nos tin Señor ku ta Todopoderoso huntu ku nos den nos bida. I nos ta bin ta lucha, i kisas bo a kansa. Bo a bin ta lucha, bo a kansa, bo mannan ta kansa, bo pianan ta kansa, bo mente ta kansa. I bo ta kasi entregá. Pero bo sa, Jakob tambe a lucha. Lucha i bringa ku su forsa. Pero un dado momento e no tabata por mas. I meskos ku Jakob, kisas nos tambe yega enanan ku nos ta bin ta lucha ku sierto kosnan. Bisa Señor awe mainta, Mi ta entregá tur loke ku mi ta. Mi ta entregá tur loke ku mi tin. I mesun kos ku Jakob a bis'é, Si bo no bendishoná mi awe, Mi no ta laga bo bai. Mi ta keda tene na bo. Pase loke pase, bini loke bini, o Señor, mi ta tene duru na bo, pa bo no laga mi bai. Mi ta tene duru, o Señor Jesus, te n'e momento ku bo bendishoná mi, te n'e momento, o Señor, ku bo halsa bo mannan i kubrí mi. Kubrí mi ku bo hustisia, kubrí mi ku bo bondat, kubrí mi ku bo grasia, o Señor Jesus. Nos ke un futuro briante, n'ta bèrdat? Nos ke un futuro briante, nos ke un bida nobo, nos ke nòmbernan nobo. Bisa Señor awe meinta, kambia mi, kambia mi nòmber, kambia mi sirkunstansha, kambia mi situashon. Mi ta tene duru, i si mi man kansa, o Señor, tene mi, o Señor, pasobra mi no no laga bo bai. Lo mi no laga bo bai, o Señor. P'esei nos ta kanta awe meinta, Si bo no bendishoná mi. Si bo no bendishoná mi awe, Mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada abo. No ta hende mi ta sirbi? No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios, pero abo Dios riba tur kos. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Biselo mi ama, si bo no bendiciona mi, si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, bendishoná mi awe. Kambia mi nomber, kambia mi nomber tambe. I mi futuro, i mi futuro lo ta sigur. Bisa Aleluya mas si bo no bendishoná mi awe. Bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Bo pa Señor, Señor mi ta entre tur loke mi ta, tur loke mi ta, pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sigui, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios. Riba tur kos bendishona mi awe, bendishona mi. Kambia mi nomber, kambia mi nomber tambe. I mi futuro lo ta sigur. Bendishona mi awe, bendishona mi awe. Cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Bendiciona mi awe, Señor. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe y mi futuro lo ta sigur. Aleluya! Un futuro briyante ku Hesus. Un futuro kaminda nos ta mira yen yen di speransa. Amen. Un futuro ku ta duna nos forsa pa sigui dilanti. Un futuro ku ta duna nos pas. Amen. Esei ta nos Dios. Esei ta nos Dios. I bo sa mesun kos ku e tabata kana den kayanan di Galilea, e ta kana akinan tambe den e lugar aki. E ta mira kada unu su kurason. Señor ta mira mas ayá di loke ku bo ta pidi. E sa lo mehor, e sa kiko bo mester. P'esei benta tur bo karga, benta tur bo preokupashonnan, benta tur bo ansiedat. Riba Hesus, pasobra e ta kinan den e lugar aki. E ta moviendo den e lugar aki. E ta kanando rond i e ta mira individualmente kada uno di nos su nesesidatnan. I e ta kla pa supli. E ta kla pa supli awe mehinte. Bo ta kla pa risibí? Bo ta kla pa risibí awe mehinte? Tin un unshon den e lugar aki. Tin un unshon presente. Señor su presencia ta akinan. I e ta yen yen di amor. E ta yen di misericordia. E ta yen di bondad. I e ta cana rond. E ta move rond den e lugar aki. Djis entrega. Djis entrega tur loke ku bo tin na dje awe mente. Pasobra e ta kapas pa tuma over. E ta kapas pa supli awe mente. Kant'e ku fe awe mente. Tin un unshon den e lugar aki. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega, bin entrega bo karganan na Cristo, pasobra su presencia ta kinan. Tin un unshon. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud, tin un kietud den e. Atmosfera. Bin entrega, bin entrega. Bo carga na Cristo, pasobra su presencia ta aki. E ta akinan, e ta akinan. E ta akinan, e ta akinan, e ta akinan. Si, e ta akinan. Pa kibra yugo y kita tur bo carga. E ta akinan, e ta akinan. Si, e ta akinan, e ta akinan. Si, e ta akinan. Pa salba esnan cu no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega. Bo carga na Cristo, pasobra su presencia. E ta akinan, e ta akinan, meimei di nos. E ta akinan, e ta akinan. Si, e ta akinan, pa kibra yugo y kita tur bo carga. E ta akinan, e ta akinan. Si, e ta akinan. Si, e ta akinan, pa salba esnan cu no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega. Bo carga na Cristo, pasobra su presencia. Ta akinan. Oh, si, Señor. Su presencia ta akinan. Su presencia ta move. Y awor nos ta pidi Spirito Santo. P'e drenta den nos curason. P'e drenta den e tempelnan aki. Nos ta ofrece Bo, Señor, como un sacrificio bibo. Nos ta entrega tur cos. Ata nos aki, oh Señor. Tuma over, Spirito Santo, drenta den nos. Drenta den nos curason, drenta den nos ser. Limpia, laba, saca, purifica. Oh Señor, ata nos aki, oh Señor. Bini, oh Señor. Bin, Spirito, bin. Yena mi, oh Señor. Cu bo gran uncion. Bin, Spirito, bin. Bin, Spirito, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Cu bo gran uncion. Bisele purifica mi. Purifica mi. Laba mi. Renoba mi. Sana mi, oh Señor. Cu bo poder. Cu bo poder. Purifica mi. Mi. Laba mi. Renoba mi. Sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo, Dios. Nos ta invita Spirito Santo, mi mas pa bin. Bin, Spirito, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Cu bo gran uncion. Bin, Spirito, bin, Spirito, bin, baha. Bin, Spirito, bin. Yena mi, oh Señor. Cu bo gran uncion. Bisele purifica mi. Purifica mi. Laba mi. Renoba mi. Sana mi, oh Señor. Cu bo poder, oh Señor. Cu bo poder. Bisa na mi Señor. Mi ke ta di bo, mi ke ta di bo Dios. Oh si Señor, nos ke ta di bo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh si Señor, skucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Mi ta entregá. Ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi carga na mi Cristo. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. Rumannan tur, bon dia. Dios bendiciona cada un di bosnan. Dios bendiciona cada un di bosnan. Nos ta aki awe pa nos alaba e Dios bibu, e Dios real. Awe e cantica ta bisa, mi ta entrega, mi ta entrega tur mi carganan na Cristo. Ba para ketu nunca puntra cu bo ta haci esey di berdad? Pasobra Cristo a haci tur cos caba. El a bay cruz, El a bay cu nos picanan, El a muri pa nos, El a lanta cu nos y El a bisa nos confia den dje, pa nos tin fe den dje. El a bisa nos den momento cu nos tin fe den dje, cu nos confia, lo E no brongosa nos. Pero e situacionnan ta asina duro, cosnan ta bati bo. Famia ta bira malu, hende ta bira malu, bo ta pèrdè trabou, problema finansiero, bo ta bin e serbishinan, bo ta alabá, pero segun bo ta alabá, bo no ta kòrda riba Kristu, bo ta kòrda, hey, mi n paga hipotek, hey, mi n tin pan, hey, mi n tin kiko, pero nos a bis'é, m'a entreg'é tur mi karganan. Nos sigu entregá nan bèrdat, pasobra e ta bisa den su Palabra, Si bo preokupá, nada lo no kambia. A ni un drachi di bo kabei bo por bisa bai suela kai. E ta bisa hinka tur kos den su man. E ta duru, pasobra tin ora bo no por ni, bo no tin ni forsa pa ora. Pero bo por bis'é, Duna mi bo pas. Mi ta hinka e situashon di e hende malu aki den bo man. Anto ora bo hinka kos den su man, bo ta dun'é chèns p'e bisa bo, Be stil, mi ta den kontròl. Para ketu, mi ta den kontròl. Bai Siloam, bai laba bo wowo pa bo mira. Pero dor ku nos ta asina hanshá, preokupá ku e situashon, nos no por para ketu pa tende e komando ku e ta duna bo pa bo sali fe den bo situashon. Pasobra nos tin ku yega einan. Nos tin ku yega ku nos ta konfi'é, ku nos ta konfi'é den tur situashon. Pasobra nos no ta mira nada. Nos no ta mira nada, pero e si sa. E si sa. Anto nos tin ku para einan, nos tin ku yega einan. Nos tin ku konfi'é i nos tin ku bis'é, Bo mester hopi kos, pasobra e Spiritu Santu ta den bo, tòg? Ora bo kuminsá gruña, Ah, Señor, ya e sa kaba. Ya el a intercede, ya el a ora, ya el a haci tur cos caba. Confia den Señor, no den hende, pasobra no sa cu nan ta laga bo na caya. Cristo a bisa, Confia den nos, confia den dje. Anto e ta mustra bo e cos y ora cu e tambe, ora e tabata na mundo, E tambe a a kai un ratu den angustia. El a kuminsá agonisá ora el a bai den òfi Oleifi. Ke di ku Tata? Tata, si por, kita e karga aki fe mi. El a bai te ku tres bia, pasobra e tambe a sinti e angustia. Pero el a bisa, Señor, bo boluntat. El a entreg'é bèk den man di su Tata. Anto mesora e Dios a manda angel pa konsol'é p'e por sigui. Nos tambe ta ku hasi mesun kos. Bai serka dje den e situashon difísil. I nos sa ku situashonnan ta sigui bira difísil. Pasobra no ta por nada el a bisa, e dianan lo bira kòrtiku pa su yunan. Pasobra e kosnan ta hopi. Nos tin ku konfia i nos tin ku hinkia. Nos tin ku kuminsá biba loke nos ta papia, loke nos a lesa. Hinka e kos den man di Dios, pa asina e por papia, pa e por bisa bo ki bo tin ku hasi den kada situashon i sirkunstansia. Awe mi hinta, mi kita yama tur dilanti ku ta kansá i kargá, pa nos bini, pa nos hinka tur kos den man di esun so ku por karg'é, ku ta Kristu Hesus. Esun so ku por duna bo direkshon. Si bo ta sinti awe mi hinta ku, Hey, mi ke bin pa nos ora, pa asina nos por hinka tur kos den su man, Pa asina nos por tende e direkshon ku E ta bai duna nos, mi ta kombidá bo bin dilanti pa nos hasi orashon. Tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. Tata Santu, awe mi hinta, nos ta den bo presencia, Señor. Nos ta pidi bo pordona nos, Señor, cu nos a tende bo palabra, Señor, pero nos no a aplique den nos bida, Señor. Awe meinta, Señor, nos ke entrega bo tur nos carganan, Señor. Tur de lasterun nos ta entrega bo den bo man, Señor. Y nos ta pidi bo, Señor, duna nos e pas, e pas ku ta bin di abo so, e pas ku ta pasa komprondementu di tur kos, Señor, e pas ku bo por yena nos kuné pa pasa den e situashonnan aki na momentu ku nos duna bo e karga, Señor. I nos ta entregá e karganan den bo man, Señor, awe mehinta. Nos ta entregá nan di forma ku nos por tende Ki ta bo próksimo komando, Señor? Pa nos por tende, Señor, ku nos tin ku sigui òf ku nos tin ku para, òf kiko nos tin ku hasi, Señor. Pasobra e bida aki no ta den nos man, pero den bo man, Señor. Pasobra bo a muri pa nos ku tur nos karga i nos pikánan, Señor. P'esei awe meinta, Señor, nos ta enkomendá nos mes na abo, pa abo hasi loke bo ke den nos bida. Pa abo bira nos den direkshon ku abo ke. Maske nos no ta komprondé, pero si nos sa ku abo t'e Dios soberano i todopoderoso, esun ku ta den kontròl, esun ku a bisa nos ku nos nòmber ta skibí kaba na fin di tempu. I Señor, ta p'esei nos ta konfia, pasobra ta abo t'esun ku ta di duna direkshon. No ta sirkunstansia i momentunan ta dikta den nos bida ki tin ku sosodé, pero abo, Kristu Hesus, Kende a muri pa nos, kende nos a entregá nos bida. Señor, yena kada un ku ta presente aki ki komprondementu, Señor, i e pas ku Bo ta duna n'e momentu ku nan hinka tur kos den Bo man, Señor. Pa laga nos por alabá Bo i adorá Bo ku un kurason pa e Dios ku Bo ta, no pasobra e problema ku nos tin, pero e Dios berdadero ku Bo ta, e Dios fiel Ku apesar di tur kos ta stima nos mas ku tur kos. Señor, nos ta gradisí bo awe mehinta. Mi ta gradisí bo, Señor, pa kada un presente aki. Mi ta gradisí bo pa e pruebanan, Señor. Mi ta gradisí bo pa e situashonnan ku nos ta pasando den dje, Señor. Pasobra bo a bisa nos, Gradisí bo den tur momentu, Señor. I nos ta gradisí bo awe pa tur situashon i sirkunstansia, Señor, paso nos sa ku bo ta e Dios real. Nos sa ku tur situashon, tur kos ku pasa den nos bidanan ta obra pa bon. Pa nos ku ta stima Bo i ta kere den Bo, Señor. Pa nos ku Bo a yama ku un propósito, Señor. Señor, nos ta yama Bo danki pa awe mehinta. Danki pa tur kos, Señor, paso no tin kasualidat den nos bidanan. E úniko real realidat ku tin den nos bida ta ku Abo, Kristu Hesus, ta doño di nos bida, ku Bo Espíritu Santu ta guia nos den bèrdat. Paso tur loke Bo a bisa lo wòrdu kumplí den kada un di nos bidanan, Señor. Mi ta yama Bo danki, Señor. Tata, mi ta gradisí Bo alabes tambe, Señor, pa e orador ku ta hiba e palabra awe meimei di kada un di nos, Señor. Ku no ta e ta esun ku ta papia, pero abo Spiritu Santu ta esun ku ta dirigí, ta esun ku ta mustra kiko tin ku sosodé, Señor. Señor, mi ta yama Bo danki, pasobra Bo ta maravioso, pasobra nos por ta den Bo presensia, pasobra nos por ora ku libertat serka Bo, Señor. Nos ta yama Bo danki awe meinta den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Awe meinta, tambe nos kier a dedica un rato asina pa nos por pasa colecta pa esnan cu por y ke yuda pa e obra di Dios por continua. Pasobra hopi di nos por ta nos ta keha cierto situacionnan, pero tin hendenan den situacion hopi mas ferfelu cu loke nos ta. Y tur loke cu bosan contribui cune lo bay pa e obra ey pa yuda esnan cu kisas abo no conoce, pero si ta den e necesidad. Mi kier a yama e colaboradornan dilanti pa asina nan por pasa. Nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Nos ta lanta para. Un kurason yen di gratitut, nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Danki, Señor, danki, Señor, danki, Señor. Nos ta bai yama Dios danki, no solamente pa loke el a hasi pa nos. Yama Dios danki awor aki pa loke bo ta den dje tambe. Nos ta yam'é danki solamente pa e ofrenda. Nos ta yam'é, Señor, danki pa e malesa ku nos tin aki. Señor, danki ku nos konosé bo. Señor, danki pa e fortalesa ku abo ta duna nos. Señor, danki pa e persona ku ta na kama di morto ei, Señor, ke tin e oportunidat di a konosé bo. Señor, danki pa tur situashon difísil, malesa, doló, nesesidatnan. Pasobra nos tur ku yama Dios danki pa loke nos a haña. Nos ta ku yama Dios danki den tur kos. Nos ta gradisí bo, glorioso Dios, pa tur situashon i sirkunstansia. Nos ta gradisí bo pa e ofrenda, pa esnan ku a duna i esnan ku no a duna. Señor, nos ta gradisí bo pa malesanan ku nos ta sinti, ku nos sa ku tur kos ta den bo man. Señor, nos ta gradisí bo ku abo a hala nos, Tata, ku bo a hala nos serka Kristu Hesus. Nos ta gradisí bo ku nos ta bo yunan. Nos ta gradisí bo pa bo Espíritu Santu ku ta habitá den nos. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo Espíritu Santu ta duna nos guia. Bo Spiritu Santu ta mustra nos kiko tin ku sosodé. Señor, nos ta gradisí bo ku nos nòmbernan ta skibí te na fin di tempu den bo buki, Señor. Señor, nos ta gradisí bo pa awe mehinta. Nos ta gradisí bo pa tur kos, pasobra bo ta Dios soberano. I nos ta yama bo danki, Señor. Danki, mi Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios ta bon. Djis e tema Mi Dios lo no faya mi. Bo Dios lo no faya bo. P'esei mi ta ador'é. Awe mente bisiende banda boy e nunca lo faya bo. E nunca nos Dios lo no faya nos. Mi Dios lo no faya mi, pasobra mi Dios ta fiel. Mi Dios ta bon, mi Dios ta maraviyoso, pero mi Dios ta fiel. Ki grandi ta su fieldat! Mi Dios no ta faya den su promesanan. Mi Dios ta fiel. E palabra fieldat ta nifiká, ora nos bisa ku nos Dios ta fiel, nos ke men ku nos Dios ta tene na su palabra. Bo ta wak mente? Bo ta sirbi un Dios ku ta loke e bisa bo, su palabra ta sí i amèn. Bo por konfia su palabra pasobra Dios ta tene su palabra, no ta hende. Mare bo por sa ken bo Dios ta awe mainta, pone bo konfiansa den dje. Ora nos bisa ku nos Dios ta fiel, nos bisa ta un Dios ku ta kumpli ku tur loke el a primintí bo. Tur loke el a deklará i bisa bo lo bo risibí, ruman, bo por tin e seguridat ku bo lo risibié. Tur loke Dios a bisa bo ta, bo ta. Tur loke Dios a primintí bo, keré risibié, pasobra bo Dios i mi Dios no ta faya, L'e no faya bo nunka. Fieldat ta nifiká, ora Señor a bisa den Su Palabra, Isaías 55, versíkulo dies i diesun, E palabra ku sali for di mi boka, meskos ku e awaseru ta kai, o meskos ku e sneu ta kai, i e ta muha tera, i e tera ta spruit, produsí kuminda i alimento, Dios ta deklará, E palabra ku sali for di mi boka, e palabra skirbí, e palabra ku mi deklará atraves di mi sirbidónan, lo e no bolbe bèk bashí serka mi, lo e no bolbe bèk serka mi sin kumpli e propósito pa kual ami, Dios, a mand'é. Bo ta klave mainta pa Dios su palabra no bolbe bèk bashí. Awe ke bisa bo su palabra ta, Bo sa, bo ta bai sa i bo ta konfirmá ku mi ta un Dios fiel. Mainta, amèn. O Señor, papia bo yunan ta tende. Esei ke men Dios su fieldat. Señor di ora mi rèk mi man pa bendishoná bo. Ora mi rèk mi man pa bendishoná bo, Señor di, tende aki, ken por hala mi man atras? Mi ta un Dios asina fiel pasobra mi ta omnipotente, mi ta omnisiente, mi sa tur kos. Ora mi bisa mi ta rèk mi man pa bendishoná bo, a ni diabel por hala mi man atras. E Dios ku bo ta sirbi awe nochi, awe mainta, ora mi bisa bo mi ta saka bo For di bo e pos ku bo ta den, no tin man pa tene bo mará den e pos ei. Haleluya! Ora e bisa bo, Mi ta bai pasa bo dor dje kandela aki, i e vlam lo no kima bo, no tin niun vlam pa kima bo. Ora e bisa bo, Bo ta pasa dor dje riunan, e awa lo no lastra bo. O, ruman, kana ku fe awe mainta, pues esun ku a bisa bo lo no faya bo, lo no faya bo. E awa, bo por sinti su koriente, ma e lo no lastra bo bai kuné, pasobra nos Dios ta fiel. Si bo a eksperenshá ku bo Dios ta fiel i bo sa ku Dios ta fiel, lanta awe mientras bo pianan i duna Dios dies sekondo di alabansa. Dun'é dies sekondo di alabansa awe mainta. Dun'é dies sekondo di alabansa. Laga mundu tende, laga bo Dios tende ku bo Dios ta fiel. Dun'é dies sekondo mas di alabansa awe mainta. O Tata, bo ta fiel. Nos Dios ta fiel. Nos Dios ta fiel. Danki, Señor, pa bo fieldat. O, bo pueblo ta rekonosé ku bo ta fiel, o Dios. Bo ta fiel. Awor, bo sa, Dios su Palabra ta yen di promesanan. Anto mi ke pa bo sa ku Dios, ora bisa bo, Mi ta bendishoná bo. Ora bisa bo, Mi ta fiel. Ta den tur área di bida i den tur dimenshon di bida, bo Dios ta fiel. Tin bia nos ta pensa den asuntunan spiritual. Ora Dios bisa mi ta fiel, bo ta pensa den asuntu di bo kresementu spiritual, etsetera. So, ora Dios bisa bo, e porta ku mi habri, niun hende por sera. Den tur área di bida, ora Dios habri un porta pa bo i bendishoná bo, niun hende por ser'é. Belasting no por ser'é, inspeksie no por ser'é. Bo ta wak mainta, kompetidornan no por ser'é. Den tur área di bida, ora Dios bisa bo, mi debe siña, den tur área di bida, skucha mi wak mainta, den bo bida finansiero, bo bida emoshonal, bo bida spiritual, Loke Dios bisa ta kumpli. Ta p'esei tambe e diferente títulonan òf nòmbernan di bo Dios. Ta nòmbernan ku Dios a bisa, Mi ta, mi ta. P'esei el a bisa awor mainta, Mi nòmber ta Jehova Jireh. Mi yama Jehova Jireh. Oh, un biaha nan a puntr'é, Kon ta bo nòmber? Oh, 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 dado momento, Moises ta bisa, Señor, bo tin manda mi pa saka bo pueblo. Ma ora nan puntra mi, Ken a manda mi? Kiko mi ta kontestá? Señor, i bo ta kontestá, E gran ami ta a manda bo. Bo sa dikon? Mi ta tur kos. Mi ta e Dios di diosnan. Mi ta e Señor di Mi ta riba tur kos, riba tur sirkunstansia. Anto mi nòmber ta Jehova Jireh. Dikon? Pasobra mi ta e Dios ku ta proveé den tur bo nesesidatnan. Bo ta habi meinta? Mi nòmber yama Jehova Jireh pasobra mi ta proveé den tur bo nesesidatnan. I lo mi proveé den bo nesesidatnan. Jehova ta bisa habi meinta, Mi ta fiel. Ora mi bisa bo lo bo no falta nada, ruman. Kere Dios habi meinta ku bo Dios lo no faya bo. Dios ta fiel. Ora e bisa, Mi nòmber ta Jehova Shalom. Pasobra ami lo duna bo pas, mi ta bo pas. I laga e bisa bo awementa, M'a deskubrí i mi sa ku di bèrdat Jehová ta Jehová Shalom. Pasobra meimei di tormenta, meimei di sirkunstansia difísil, meimei di lamannan brutu, mi tabatin e pas ku ta bini di Dios ku ta surpasá komprondementu. Alabado sea Jehová Shalom ku ta nos pas. Pero obviamente mas ke esei, mi nòmber ta tambe, mi nòmber ta tambe Jehová El Shaddai. Mi ta Jehová El Shaddai. Mi ta Jehová Almighty, Todopoderoso, Outosufisiente. Si bo tin mester di poder awe mainta, bo ta sirbi Jehová El Shaddai, e Dios Todopoderoso, esun poderoso den bataya. E ke bisa bo awe mainta, pero e ta tambe Jehová Rafa. Jehová Rafa, ke men e di mi ta e Dios ku ta sana bo. Awe mainta mi sa kiko ta bo enfermedat, mi no sa kiko ta bo doló, mi sa kiko ta bo sufrimentu, ma un kos mi sa ku Jehová su nòmber ta Rafa, i loke Dios bisa e ta, esei e ta. Alabá sea Jehová Rafa awe mainta, pasobra e ta sana su pueblo. Oh, den tur dje palabra awe mainta. Ma su nòmber ta tambe Jehova Shamá. Nos a kanta awe, mi bo sa nada di Dios ta kasualidat. E ruman a kanta awe, mi na Jehova Shamá. Despues e ruman ta resa pa nos preokupashonnan. Na, awe mainta Dios ke bisa bo den aki, stòp di preokupá, stòp di duda. Bo sa dikon bo tin tantu duda? Pasobra bo no ta para ketu na ken mi ta i bo no ta rekonosé mi fieldat i bo no sa ki klase di Dios bo ta sirbi. Bo ta kere ta hende bo ta sirbi? E di mi nòmber ta tambe Jehova Rafa, Jehova Shama, pasobra mi ta kinan, mi ta ku e no a bisa bo i ata mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. E no a bisa bo, ata mi ta ku bo dor dje awanan, dor dje kandela. Jehova Shama ke mi ta meimei di bosnan. E ta meimei ku bosnan, mi ta huntu ku bosnan. Mi di mi nòmber ta tambe, Mi ta Jehova El Roi. Mi ta Jehova El Roi, ta e Dios ku ta mira tur kos. Oh, haleluya, mi mainta. Bon, e nòmber di bo Dios, e título, e outoridad di bo Dios ta, e ta Jehova El Roi, e ta mira tur kos. Ruman, awe mainta, mi ke pa bo sa, el a mira bo lágrimanan. El a mira e inhustisia. El a mira e karta di belastingkantoor. El a mira e karta di deurwaarder. Sí, el a mira e resultado dje tèst di laboratorio. El a mira e karta di abogado. El a mira tur kos. Pasobra e yama Jehova El Roi. I ora Dios mira su yunan, oh, mi ke pa bo sa, oh, haleluya, e no ta keda sin akshoná. Para ketu i sa ku Jehova bo Dios ta Dios. O Jehova El Roi. I Efesionan unu tres ta bisa, Bendishoná sea Dios di nos tatanan, Efesionan tres kapítulo unu versíkulo tres, ku a bendishoná nos ku tur bendishonnan spiritual den lugarnan selestial. Bendishoná sea Dios di nos tata. Skucha bon, kende, skucha bon, kende ta Of a? Kende ta of a? Dios te hacié caba. Tur cos haci caba obviamente. Bo ripara, wak ki ta haci ki bon. Bendiciona sea e Dios y Tata di nos Señor Jesucristo. Kende a, ku ya El a bendishoná nos ku tur bendishon spiritual. Bo tin tur e bendishonnan spiritual den lugarnan selestial den Cristo. Awe mainta mi ke pa bo sa, ya bo ta bendishoná. Tur loke Dios a primintí bo, bo Dios lo kumpli. Oh, awe mainta ki bisa bo, Un di mi otro nòmbernan ta, Mi ta e Alfa i e Omega. Mi ta ku bo na prinsipio, pero mi ta ku bo all the way te na final. Lo miéntras mi ta Jireh, mi ta proveé pa bo. Miéntras mi ta Shammah, mi ta sana bo. Mi ta meimei di boso. Miéntras mi ta El Roi, mi ta mira bo. Miéntras mi ta protehá bo, lo mi ta ku bo tur dia te na fin di mundu. Asina Jehová Dios ta deklará e mainta. I ora Dios bisa su palabra ta fiel, pasobra Dios ta mantené su palabra. E ta un Dios ku ta mantené su promesanan. Nos por bisa, Mi Dios ta maravioso. Bo sa ora nos bisa e Dios di Abraham, Skucha bo e meinta. Ora nos tende nòmber e Dios di Isaac, bo sa di kon e tipo di nòmbernan asina aki? E Dios di Abraham, e Dios di Isaac, e Dios di Jacob, pasobra loke Dios a primintí Abraham, e di ku Abraham, Wak, mi ta bai hasi bo un nashon grandi, lo mi bendishoná bo, sali for di bo tera, Tur loke Dios a primintí Abraham, el a kumpli kuné. I ta p'esei nos por bisa e Dios di Abraham òf e Dios di Isak òf e Dios di Jakòb ta e Dios ku loke e primintí bo no laga tin duda wèmente den bo ser ku bo Dios ta kumpli. I ta ora pa nos kuminsá tende e Dios di Carla. Yes, bo ta haber menta. E Dios di Aulin, sí, e Dios di Vivian, e Dios di Elmer, e Dios di Sharin. E mi sa bo nomber, yena bo nomber haber menta. Pasobra e Dios di Abraham ta bo Dios tambe haber menta. Amen. Ken bo Dios lo no faya bo. Anto mi ke bo komprondé e palabra fieldat. Ta bin for dje palabra fiel, fidelidat fiel, ke mende ku e no ta faya bo. Laga mi na bo awemeinta e base di kon Dios ta fiel. Hebreonan seis, vèrsikulo diestres pa diesocho. Hebreonan seis, diestres pa diesocho. Hebreo ta un buki ku ta papia hopi Dios ta afirmá diferente kos. Hebreonan kapítulo seis, vèrsikulo diestres pa diesocho. Hebreonan seis, O Dios ku ta mantené su promesa awemeinta. E Dios ku no ta faya. O e Dios fiel. Ku su palabra nos ta bolbe ku ashi. Bo ta kòrda mi sa bo awor nos papia di e Dios di Abraham. Dikon? Pasobra loke Dios primintí, loke Dios bisa, e ta kumpli. Pasobra tempu ku Dios a hasi e promesa na Abraham, bo ta kòrda primintí Abraham, sali for di bo tera. Lo mi hasi bo un nashon grandi. Lo mi bendishoná bo. Den bo tur nashon di tera lo ta bendishoná. Skucha Dios ku Abraham, Ken ku bendishoná bo, lo mi bendishoná nan. Ken ku maldishoná bo, lo mi maldishoná nan. Awor Dios a permití Abraham, o tempu Dios a hasi promesa aki na Abraham, komo ku Dios no por a hura. Dios ki bisa bo otro palabra. Ora Dios ta primintí, bo sa normalmente nos ta hura. Hura ke men di, mi ta bai mantené mi palabra. Huramentashon ke men di, mi ta bai keep my word. A nos bisa hasta Dios yuda mi, ok? Ke men, mi ta hura. Bo ta hura dilanti di Dios hopi bia pasobra mi ta hura. Pero hura ta e sentido ei di ku mi ta bai mantené mi palabra. Awor imagina bo, Dios ta bisa, e no ta hende. Pero Dios ta hura. Pero awor, na ken Dios ta hura? Nos ta hura delante di gobernador, delante di minister, delante di kiko, pero na ken Dios ta hura? E por hura na minister? Bo por hura na minister? Ken a bisa bo ken minister mi ta? Ha? Kuantu a hura i despues djei mester a kita nan nan funshonnan? Oké? Ke mente awe mainta Dios a bisa wak, na ken ami ta hura? Anto si mi hura na hende, hende ta falibel ruman. Hende no a primintí bo kantu kos, pero unda e ta awe? Un tiende ke bisa bo, Dushi, nunka lo mi bandoná bo. E ta ki bai dilanti di, hopi kurashi bo sa, bai dilanti di kranshi. Dilanti dje ofisial ei, primintí, testigunan basha firma. Ku un pèn bunita ta firma esaki, Nunka lo mi bandoná bo, den bon i den malu, den malesa i enfermedat, lo mi ta ku bo. Bo ta ei? Despues dje bin serka pastor, pastor bendishoná nos. Loke Dios uni, no laga niun hende separá. Ruman basha firma despues dje ei, oh, oh. Laga kuenta pa ocho dia, bo ta ei? Despues por dia mi sa, mi mi para bo di pinta, mi por soportá bo, bo ta ei? Anto Dios a bisa, Wak, ami sí. Pasobra no tin niun mas grandi ku mi, m'a hura pa mi mes. Bo sa dikon en realidat ta un Todopoderoso so por hura asina aki? Pasobra Dios ta e Dios ku nada no por strob'é di kumpli su promesa. Wak, bo pareha por a primintí bo, pero e pober a lubidá ku e tin debilidat den dje tin bia. Kos di su herensia ku anke el a primintí bo e pober no por kumpli. Bo ta ei? Debilidat ta batié bashé abou. Pero Dios ta todopoderoso. E ta omnipotente. E sa tur kos. Su kualidatnan, e ta eterno. Anto, eterno ke men loke e bisa ta para pa semper. Ta p'esei Dios ta bisa, Mi por hura na niun otro hende, mi ta hura na mi mes. Tende ki Dios ta bisa di bo aki, M'a hura dilanti di mi mes, Abraham, ku loke m'a primintí bo, Mi ta Dios, i mi ta Dios pa semper, lo mi kumpli ku bo. Versíkulo dieskuater, vers dieskuater. Ki mensahe ki fortifiká bo e mende bo konfiansa, bo fieldat den Dios, bisando, Siguramente lo mi bendishoná bo, i siguramente lo mi multipliká bo. Anto skucha bon, ora Dios bisa algu, no, anke bo mira kos un ta parse, keda konfia Dios. Bo ta tin un momento, Abraham tambe, Dios a bisa lo mi bendishoná bo, pero un momento, Bo sa ki edat Abraham ta tin kaba? Un hòmber way back riba nobenta i piku, shen piku no ta bai riba. Anto su kasá tin nobenta i piku aña, ya e ta dip den menopousa ta bai, su bizòlder dia bieu ta bai. Bo ta ei? Anto Dios a bisa e hòmber ei, Mi ta bendishoná bo i mi ta multipliká bo, mi ta hasi bo un nashon grandi. Ke mei meinta, no laga niun sirkunstansha den bo bida bisa bo ku bo Dios no por kumpli. Oh, laga mi ripití awe meinta. No laga niun sirkunstansia den bo bida bisa bo ku bo Dios no por kumpli. Pasobra bo ta sirbi un Dios ku ta hasi milager. Bo ta sirbi un miracle working God. Bo ta sirbi un almighty God. Bo ta wak ainda. Dios omnipotente. Ke men di siguramente lo mi lo mi multipliká bo. Versíkulo diesinku. Verso diesinku. Asina despues di a spera ku pasenshi esaki wak ainda. Bo tin di warda riba Señor. Skucha bon, no tin nada ku Dios a primintí bo Ku tin un sirkunstansha ku por stroba Dios di kumplié. Sara por ta tin nobenta i piku aña, ma esei no ta opstákulo pa Dios. E ta opstákulo pa hende, pa siensia médiko, pero pa Dios, akaso tin algu imposibel? Oh, mara, mara wea ménos por sa ki Dios por ta sirbi. Bo sa, tin ora mi ta bisa, nos ta, nos ta biba bidanan asina low, miserabel men, bo sirbi un Dios ku a bisa bo no ta faya. El a spera ku pasenshi el a optené E promesa, versíkulo dieseis, dieseis, Pasobra hende ta hura pa un ku ta mas grandi ku nan mes, i pa nan e huramentu ta konfirmá i ta pone un fin na e diskushon. Ke huramentu ke men di tende aki, bo tin mi palabra. Verso shete, Mesun manera Dios, deseando mas ainda pa mustra e herederonan di su promesa, su propósito inkambiabel, Ken Dios a bisa e promesa no ta na Abraham so, na boso tambe. E herederonan, boso ta e heredero, nos ta herederonan di e promesa di Dios. E ta bisa pa su propósito inkambiabel a konfirmá pa medio di un huramentu. Dios a konfirmá awe meinda, skucha mi ruman, e di mi ta bendishoná bo. Ora mi a yama bo pa mi propósito, nada lo stroba mi di alkansá mi propósito ku bo. E ke bisa bo, Mi palabra ku mi a manda riba bo, loke mi a bisa bo, mi ta e kumpli sigur. Sigur. Versíkulo diesocho. Pa dor di dos kos inkambiabel, den kual number uno ta imposibel pa Dios gaña. Bo ta mente? Ma bo hende por hura gaña, ma Dios no. Ta imposibel pa Dios gaña. Ante ora e ta bisa, Paso Dios ta fiel. Dios no por gaña. Nada por stroba Dios. Nos tin un fuerte enkurashamentu. Bo t'ei? Nos ku a hui pa buska nos refugio dor di gara na e speransa poní nos dilanti. Awe mainta bo por tin seguridat, bo por tin konfiansa ku nos Dios no ta faya. Pero awor nos tin e base ku Dios no ta faya. Pero mi ta puntra mi mes, dikon tin asina tantu hende, inkluyendo kristiannan, bai doi misanan, hende ta kere den Dios, ku ta hasi orashon, ku ta kanta alabansa, ta hiba bidanan yen di preokupashon? Yen di stress, yen di anshedat, yen di depreshon i tin bia asta bira nan desepshoná den e sentido ku nan a kere Dios su promesa pero nan a bisa, Ki dia? Kon? Ki ora? I na kaminda hopi asta deskurashá, desepshoná, hibando bidanan mediokre, bidanan leu fe nan propósito, bidanan derotá kaminda Dios a primintí bo ta beta e kabes i no e rabo. Bo te awe mainta? Nos, anto e pregunta grandi ta, Dios su promesanan ta grandi, di manera e salmista bisa, Ki grandi bo pensamentunan ta pa mi! Mi ta temerosamente maravioso tra. Kon bin anto nos no ta mira Tin ta biba, pero mi no ta mira e promesanan aki. Mi no ta mira Dios. Dios ta fiel, si, pero ruman, ki dia? Bo ta bai mainta, ki dia? Of tin bo tende otronan konta nan bendishon, bo ta puntra bo, ki dia mi beurt ta yega anto? Of Dios ta bon ku algun so? Of e promesa ta bon pa algun hende so? E promesa na tur su heredero, bo tambe. Anto e di mi karnénan ku ta tende mi bos. Bo sa tende su bos, tòg? P'esei bo ta aki. E di mi karnénan tende mi bos, i mi ta duna nan bida eterna. Tende Señor aki, niun hende por ranka nan fo'i mi. Mi ta bendishoná nan, niun hende un por ranka nan fo'i mi. Niun hende! E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Mi pregunta ta, kon bin Apesar di Dios su fieldat, Dios su promesanan, nos yeba bida nan preokupá. Ok? Anto bo sa, por ehèmpel, den Mateo seis, Hesus, Hesus a dediká henter un kapítulo na puntra dikon posibel bida preokupá asta aki. Dikon bo ta preokupá? Tende Señor, dikon bo ta preokupá ku komementu, bebementu, bistimentu? Dikon bo ta preokupá ku ki boso lo ha? E di, e di bo no ta mira asta e paranan di shelu. Ok, nan ta planta ni kosechá, pero Señor a proveé pa nan. Mateo seis, Señor a papia, Dikon bosnan ta preokupá? Dikon bosnan ta bida hanshá? Dikon bo di baya tantu strès asina aki? Dikon tantu desesperashon? Ora bo Dios ta fiel. I el a bisa bo, L'e supli tur bo nesesidatnan. Nos no kabe kanta Jehovah Shammah, nos no kanta Jehovah Jireh. Anto dikon awe mi ta puntra, tin un diskrepansia anto entre Dios su promesa i Dios no ta kumpli? No, laga mi sa, e problema no por ta ku Dios, pasobra Dios no ta faya, problema ta ku nos, problema ta ku nos. Bo ta kòrda Hesus a bisa no preokupá na final, kiko e ta bisa? E di, Bosonan ta preokupá. Wak e paran di shelu. Nan tin, nan ta planta, nan ta kosechá, nan ta hila, nan ta warda den mangasina. Ma tòg Señor Dios a provee pa nan tur dia. Bo ta ei? E di, wak e lele dje valei. En, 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 en ta hila, pero e di, ni Salomon den tur su gloria no tabata bisti manera esaki. E di, si Dios sabi di kuida di paranan. I si Dios ta di kuida di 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 mata di simi òf mata ku awe ta seka, i kuantu mas bo Dios lo kuida di bo? Bo a tende hendenan di poko fe? Un dje promé rasonnan dikon nos no ta mira Dios su promesanan kumpli, nos no tin fe, nos no ta kere Dios di bèrdat. Bo a reprendé tur bia, bo sa pa milager sosodé, Hesus mester a reprendé e disipelnan, reprendé nan falta di fe, reprendé nan falta di fe. Hesus mester a reprendé nan falta di fe. Nos no ta kere, bo ta tende Dios bisa e koki, ma deep inside bo no ta kere. P'esei bo ta preokupá. Laga mi bisa bo mainta, e bo resèpt kontra preokupashon ta konfiansa i fe den Dios. E mayor recept kontra ansiedat, preokupashon, mi ke bisa bo, ta konfiansa i un fe sólido den Kristu Hesus bo Señor. Amen. Kere mi, believe it. Kere awe mainta. Bo tin di kere Dios, ok? Wak. Anto hopi bia lei mi sa esaki aki. Bo sa dikon bo tin di kere Dios? Bo tin di konfia Dios. Wak, Beibel ta bisa, Hesus ta bisa ku otro palabra, bo boso no ta konfia mi. Wak, e paranan ta gewon trankil, nan ta meinta, nan ta konfia Dios. Awe ke mira un prikichi hopi di strès. Kisas ora bo den bo kouchi por ta, ora bo den bo kouchi, ah, pero eifó nan ta kwek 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 kwek, bo ta oí, ah? Bo mira, bo nos por keda na e kouchi strès nan, ma laga eifó bo ta mira, pasobra bisa akinan mi Dios ta proveé pa mi, bo ta bula den bo kura, kome bo mango, bai a banda mes, bo ta mainta, Dios ta proveé pa nan. Ha? O Señor Dios, nos ta mende pa nos tin fe i konfi. Paso e konfiansa ei den Dios, hopi nos no ta konfia Dios. Pero bo sa, ta difísil konfia un ser ku bo no konosé. Ta difísil tin bia konfia un ser ku bo no konosé. Entonces hopi bia e rason dikon nos no ta konfia Dios, nos no ta ke pasobra nos no konosé Dios. P'esei pidi Dios, no, revelá bo mes na mi. Anto Beibel ta bisa nos, no, tende ki, bo ta kòrda un bia Pedro a puntra a puntra Señor, tende ki nan a puntra Señor, ken bo ta? Hesus di, ken nan ta bisa mi ta? Na ken nan ta bisa mi ta? Pedro di, Algun ta bisa, nan di, algun e disipelnan, algun di bisa bo ta Elias, algun di bisa bo ta un profeta. Ma Señor a puntra, Ken bosan ta bisa mi ta? Bosan konosé mi? Ken mi ta pa bo mes? Pedro di, Bo ta e Cristo, e Yu di e Dios bibu. Señor di kuné karni i sanger no a revelá bo e kos akí, sino mi Tata ku ta den shelu. Mi ke pa bo sa Dios ta bai mustra bo no ki klase di Dios bo ta sirbi. Bienaventurá esnan na kende e Yu revelá e Tata, i bo ta bendishoná. Laga e bisa bo. P'esei hasi bon sigui bin bo Bijbel studionan, sigui bin bo sirbishinan. Dios ta revelá bo ken Dios ta. Amen. Ke mi hopi be nos no ta pasobra nos no sa ken Dios ta. Enton bo no por konfia siegamente si bo no sa ken hende ta. Imaginá bo tin un bin servisio awe mainta. Akinan anto bo sa unda drop bo anto baha bo anto bo tin bai kas anto bo kuminsá sali na pia bo ta kana pa bo bai ku un bus eyfo nan anto bo ta yega mainta ba sali e nas aki ta pasa un kompay den outo poko poko e glas a skur bo ta mitar baha sin sin ke perfila niun hende e tin poko dret tambe den su kabei asina aki un bril su ku e hala un banda bisa bo unda juf ta bai unda señora ta bai mi por hiba bo bo ta drenta bo ta drenta bo ta drenta no toh bo no ta drenta toh. Ma si Rutsel a para banda di bo bisa bo, Ey, mi ruman dushi, unda bo ta bai? Bo ta, ey, bo ta crusa caya, si cu auto un dal bo, bo ta core crusa caya pa drenta. Bo no ta confia loke bo no conoce. E razon cu hopi nos no ta confia Dios, anto bo sa kico ta bunita? Segun bo ta purba Dios, bo ta dicidi a conoce Dios. Bo sa ki ora bo conoce Dios? Ora bo conoce Dios su fieldad. Bo sa ki ora bo bin konosé Dios? Pasobra bo por bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Mi sa ku mi Dios ta fiel. Mi sa ku e lo libra mi. Bo a ripará hòmbernan di Dios ta papia, Kuando mi ta pensa, mi ta kere. Ta kuende mi sa. I mi sa ku tur kos lo obra huntu pa bon. I mi sa. Ke mi un dje rason dikon nos no ta konfia Dios, nos mester profundisá nos konosementu di Dios. Nos tin di kere Dios. Anto Marko djesun 24 bisa nos asina aki, Marko djesun 24, wak, ku tur loke nos a pidi Dios, no? Sa, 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 si, si, Marko djesun 24. E di tur loke nos a pidi Dios, bo tin di kere ku ya bo a risibié. Ok? E di, wak, pa p'esei mi ta bisa bo, tur loke boso ta pidi ora boso ta hasi orashon, skucha bon, Bo tin di kere ku bo ta risibié i e lo bira di bo sigur. Ke mi hopi be nos no ta kere, p'esei nos hopi kos no pasobra nos no ta kere Dios di bèrdat. Nos ta kere den Dios, ma nos no ta kere Dios su palabra di bèrdat. Anto tin un diferensha di dia i anochi entre kere Dios i kere den Dios. Den Dios su palabra di bèrdat. E bo sa ku diabel tambe konosé, tambe ta kere ku den Dios? E sa. E ta tembla asta. Pero e no konosé Dios. Awe mainta ta bisa bo, esun ku kere ku boso ta risibié, i e lo bira di boso. Awe mi bisa, Señor, oumentá mi fe den bo, Señor. Bo por pidié tambe, pidi Dios fe. Bo por pidi Dios tambe un fe grandi, Señor. Duna mi fe. Señor, oumentá mi fe den bo. Pasobra awe mainta falta di fe i falta di konosementu di Dios number uno. Number dos, tin bia nos no sa ken nos Dios ta i nos no tin un referensia of di ken Dios ta. Ku otro palabra, bo no tin un historia ku Dios ku bo por bisa wak. Lei bo bunita Dios sera bo historia ku Dios, ha? Dios sera bo historia ku Dios. 25 aña pasá, mi tabata den un pos sin salida. Mi ta kòrda ku e man di Dios a saka mi. 15 aña pasá, mi ta den un situashon di desesperashon. Mi a pèrdè sigur, mi a kere sigur mi ta pèrdè mi kabes. Pero mi Dios di ku mi keda bo trankil pasobra el a libra mi. Oh, 5 aña despues, mi ta den den kouch di leon. Hende kla pa devorá mi, ma Señor a sera nan tur su boka. Bo ta ei? Ke bo a belt un historia ku Dios, ku no mara kiko a sosodé awe, bo ta bisa, E Dios ku a librá mi ayera, e Dios di 5 aña pasá, e Dios di bia pasá, e lo bolbe hasié. Aleluya! Ke mehor pi nos falta nos referencia cu Dios, nos falta nos historial cu Dios. P'esey, sigui confia Dios. Y bo ta, bo ta confia Dios, mira Dios cumpli. Bo ta confia Dios, mira Dios haci. Y despues bo ta cuminsa confia Dios ciegamente. Pasobra bo sa e Dios cu a haci tur e bianan, e no faya mi. Bo ta tene conviccion cu e Dios aki no ta faya bo. Anto bo sa e vervelo? Mientras hopi nos falta e referencia historial cu Dios aki, nos tene cu hende si. Hende fayaba asina tanto. Ey si bo ta corda precies, bo ta corda precies. Ha, confia, ha, confia. Bo ta aki, ken a gaña mi? E prome a gaña mi. E di dos a gaña mi. E di tres, ba ma, ba ba wak hende gaña bo asina tanto. Traiciona bo asina tanto. Priminti bo sin cumpli asina tanto. Nos experiencia cu hende ta haci nos realisa cu no, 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 mi por confia niun hende. Pasobra hopi nos bira desconfia. Hopi nos bira nan desconfia pasobra, ora bo a sla no. Pa bo doña sla bo tin di deskonfiá hende, bo sa kon? Pasobra bo sa ku deskonfiansa tin bia e no ta kos bo bia e ta bai destruí bo. Si bo tin bira un deskonfiá no, bo ta bira biba di paranoid, sin sin pas. Pero tin ora deskonfiansa ta un manera pa protehá bo. Pasobra bo a konfia den pasado baña sla. E bia aki niki pa bo, pa no usa otro palabra. E bia aki niki pa bo, niki ta palabra bieu. Mucha nan lo usa otro palabra hoy en dia, nan lo usa e bia aki kiko pa bo, bo mes sa ke nan lo bisa. Pero si e bia aki si, win por a gaña mi bia pasa, pero e bia aki si buchi no ta gaña, ki bo ta keda ku reserva pasobra mi no ta palo esaki niun hende e bia aki si. Anto nos ta pensa ku Dios ta hende. Nos ta trata Dios riba e manera hende. Ka faya ku nos i nos por konfia Dios. Nos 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 eksperensia ku hende ta asina fatal ku tin bes pensa Dios ta manera hende. Ora tin bes nos ta trata Dios pió ku hende. Tin bes nos ta konfia hende mas nos ta konfia Dios. Tin hende ta konfia hende falibel mas ku nan ta konfia Dios. Bo mira hende konfia kasá nan no gañadó. Ah, mentirosonan patológiko bo ta menta. Bo sa kiko patológiko liar? E no ta gaña no, mentira no, i nan mes ta kere nan mes mentira. Bo ta ha? Awel, e gañadónan patológiko ei tin bia ta kere nan mas ku nan ta kere Dios. Bo ta ei? Dios libra nos awe mei pone bo konfiansa den hende. Pasobra bo Dios no ta hende. Ok? Number tres awe mei. Un dje rasonnan bo mester kòrda ku Dios ta hasi un distinshon sí entre su promesanan na e yunan di Dios i e kreaturanan di Dios. Un mensahe hopi interesante. Dios a primintí Abraham, E ta yama Abraham mi yu. Abraham mi sirbidó, Isaac mi yu. Ke mi Dios ta hasi distinshon ora e ta trata di su promesanan i su bendishonnan entre kreatura i yunan di Dios. E ta bisa, Oh, mi a kere nos tur ta yu di Dios. No! Beibel ta bisa nos na esnan ku a kere den dje, na esnan ku a asept'é, na esnan ku a risibié den nan kurason, na nan el a duna derecho pa nan bira yunan di Dios. Bo sa dikon? Ta p'esei ora bo a nanse di nobo, bo a nanse di Dios. Bo a nanse di simia di Dios. E ora ei bo a bira yu di Dios. Bo ta kòrda ora Jesus a wòrdu boutisá, sali for dje awa ei, e ora ei Dios a deklará, Esaki awor ta mi yu. Yu ta esnan no guiá pa spiritu di Dios. Ki pasó? Ayera mainta, i esnan guiá pa spiritu di Dios ta nan ta yunan di Dios. Ki men distinguí awe mainta kreatura for di yu. Ok? Awor, kreatura, tur loke Dios a krea, e paranan, tur hende, nos tur ta kreashon di kreashon di Dios i nos tur ta. Pasobra nos ora kreá pa Dios. Anto e paranan, bo sa kon? Anto e paranan di shelu, anto Dios ta proveé pa nos tambe. Komo laga? E tin bendishonnan pa e kreatura tambe, wak. Wak, e ta hasi solo sali riba tur hende, bo ripará? Hustu òf inhustu. Awaseru ta kai pa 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 trese kuminda pa tur hende. Ke mi tin kos ku Dios ta hasi pa e kreatura, pero tin un diferensha grandi e kos ku Dios ta hasi pa su yunan. Ok? Anto Beibel ta bisa nos, Romano ocho diesshete, tin bendishonnan speshal ora bo ta un yu di Dios. Ke mi awe mainta, si kisas bo ta bin ta pidi Dios siña pero bo no ta mira e blessingsnan, puntra bo mes, Mi a risibí Cristo di bèrdat den mi kurason? Di bèrdat mi a aseptá Cristo? Di bèrdat mi a habri kurason, mi bisa Spiritu Santu awe mi ta muri bin biba den mi ser? Di bèrdat Spiritu di Dios ta guia bo? Tin un diferensha grandi. Romano ocho dieshete, Beibel ta bisa nos esnan guiá pa Spiritu ta nan ta e yunan yunan di Dios. Romano ocho dieshete. Esnan ku a kere den su nòmber, esnan ku a nanse di nobo. Oke? Oke? Si nos ta yu, o si nos ta yu, e ora ei nos ta heredero. I si nos ta heredero ku Kristu, si di bèrdat nos ta sufri huntu kuné, pa nos wòrdu glorifiká tambe huntu kuné. Keme ora nos ta yu di Dios, bo ta heredero. Keme tur Dios su promesa, tur loke Dios tin, ta pa su yunan i no kreatura. P'esei awe meinta distingui kreatura for di i si ainda bo no ta yu di Dios, dale sta pa bo nanse di nobo den Kristu Hesus. Pa e bida bieu kaba bo lanta hende nobo den Kristu Hesus, Spiritu Dios bin biba den bo. Bo ta mira maravianan ora bo a bira e yunan di Dios, ora bo ta ora bo ta nasé di nobo, ok, bo ta nasé di Dios, ok, esaki, bo ta kòrda Hesus a bisa, esaki ta mi yu stimá den ken mi tin goso, bo ta di mi, wou, di Dios su yunan, no, e ta bisa bo ta di mi, wak e tèks, mi ta gusta Isaías 43, Isaías 43, Mi ta bai si no se den tempu ainda. Isaías 43, ah mi sa di bo, mi ta gusta den presencia di Dios. Bo sa Isaías 43, versículo uno, dos i tres. Isaías 43, versículo uno, dos i tres. Mi ta gusta e tekst aki masha tantu mes. Ke mi Dios su promesanan ta pa su yunan. Wak, awor asina Señor bo Creador ta bisa. Pone atencion. Asina bo Creador ta bisa, o Jacob. Ok. Esun ku a, bai, ban bek, ban bek. Otor mi sa kambia, sa kambia. Asina bo Kreador, no, ban bek, versíkulo uno, ban bek versíkulo uno. Versíkulo uno. Asina Señor bo Kreador. I mi a bisa bo kreatura ta tur loke Dios a krea. Ke men nos tambe komo hende, para, mata, tur ta kreashon di Dios. Anto wak ki Dios a bisa, Awor asina Señor bo Kreador ta bisa bo, O Jakòb. Ke men Jakòb ta e kreatura. Jakòb ta lumina nos tur ta nase komo kreashon di Dios. Ok? Esun ku a forma bo, O Israel. Bo ta kòrda tin un kaminda Dios a kambia su nòmber. Ora e lucha ku Dios i entregá su bida na Kristu, Señor ta hasta kambia su nòmber. Paso ya e no ta kriatura mas, e ta yu di Dios. El a lucha ku Dios, el a lucha ku hende, i el a wòrdu aseptá dilanti Dios, awor e ta yu di Dios. Anto wak e Señor ta bisa bo di di Israel, no Jakòb, no tene miedu, pasobra ami ya a redimí bo. Redimí ke mi yama salbá bo kaba. Mi sa den ki bo ta awe meinta. Ma pa e yunan di Dios, e lo bisa bo, Stòp di kansa bo kabes. E koki ya tin solushon kaba. Ya mi a redimí bo kaba. Stay kansa bo, stòp di preokupá, stòp di strès. Mi a redimí bo. Tende aki, mi a yama bo no na bo nòmber. Tende Señor aki, Bo ta di mi. Bo sa ke mi ora Dios bisa bo ta di mi? Bo a repará? Esei ta bisa di su yunan. Esnan ku a kere den dje. P'esei awe mainta tur ku ainda no ta lesta di entregá bo bida kompletamente na Kristu i pa nanse di nobo komo yu di Dios, dal e stap aki. Bo ta mira bendishonnan no inkreibel, ruman. Bo tin algun bendishon, ma mi sa bo tin kosnan ku ta pa bo yu so bo ta hasi. Nos mes komo hende. Tin cosa no, ta pa bo yu bo ta hacié, bo no ta hacié pa pa kalke hende. Okay? E yu ta si bo heredero. Bo mira cuanto sacrificio un mama por haci pa su yu? Mientras si bo un extraño, to? Laat mi muestra bo, bo sa cuanto hende ta capaz di duna nan yu un nir? Pero lo bo duna un bandido gewoon bo nir? Hamas. Bo ta pensa mi so core otro daña. Bo tei? Pero bo yu si bo ta dun'é gewoon. Bo tei? Si e ta match. Ke men di tin kos ku Dios a pa su yunan i no kreatura. E di, Mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Versíkulo dos. Wak Hesus bisa di su yunan obo. Versíkulo dos. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Okay? Dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo anda dor di kandela, e kandela lo no flama bo, lo no kima bo. Versíkulo tres, versíkulo tres. Tende Señor papia aki, Pasobra ami ta Señor bo Dios, Esun Santu di Israel, bo Salbador. Lo mi duna Egipto komo pago pa bo, i den bo lugá Etiopia. Bo ta presioso den mi bista. Ki dushi ta ora bo ta un yu dje Altísimo, bo sa? Anto Dios a bisa bo tambe, bo ta mira, laga mi sa bo tin biaha, bo mester puntra Dios, Mi merece tantu asina aki? Bo mira kon Dios ta bendiciona bo compara ku e creaturanan, bo mester puntra Dios ta ki esaki? Ki esaki ta ki e bendicion? Anto den tur area di bida, den tur area di bida Dios lo bendiciona su yunan. I kreatura lo haña di chipi chipi. Nan lo haña bo sero tambe, bo ta ei? Pero e e kosnan grandi ku Dios tin primintí na bo ta pa su yunan. E di kuater obviamente. Hopi di Dios su promesanan. Sinta tur Dios su promesanan, ku loke primintí bo. E ta mará na kondishon. Mi no ta bisa ku Dios ta fiel, tòg? Dios ta fiel. Ke mi Dios no ta faya. Pero no ta bon ku kasi tur bia ku Dios hasi maravia, hasi kosnan grandi bida di hende, kumpli su promesa, tin algu mará, un kondishon mará na dje. Tende Señor aki. Bo ta ora di bai i hasi tur nashon disípulo di mi. Tende Señor aki. Abo ku mi a yama, bo ta mi yu. Bai no, prediká evangelio na tur kriatura. Ok? I ata, ami ta ku bo tur dia te na fin di mundu. Ken si bo ke mira Dios ku bo tur dia te na fin di mundu, bai i hasi otro disípulo. Bo ta kòrda ki Señor a bisa e hòmber ta di un hòmber siegu, un hòmber siegu, bo ta kòrda? Anto Señor di, e Señor di, ken a peka ku e hòmber aki a nanse siegu? Su mayornan, henter un diskushon. Despues Hesus ta bisa e hòmber aki, tende aki, Hesus ta unda lodo na su wowo. I e ta bisa, Señor ta bis'é, Wak, Señor pone, Señor ta forma lodo. Ki Dios ta hasi tambe? Ki Dios ta hasi? E berei Dios ta hasi? E ta forma, e ta skupi den tera. E ta forma lodo pone na wochi homber aki. Lodo ta fe loke nos ora forma e tera toch? Ke mi ora Dios ta bisando mi ta skupi den tera forma lodo e bisa mi ta forma homber aki di nobo. E ta bis'é e ta pone lodo na su wowo mi ta bisa bo hende nobo. Señor ku ntende aki si bo bai Siloam laba bo mes kita e lodo aki lo bo bin ta mira. E homber ki ta bai Siloam. El a bin ta mira. Ki ma wei mi ke pa bo sa ku ta ora bo hasi loke Dios bisa. Hopi nos ke e blessingsnan pero Señor manera mi ke. Guess what, bo no ta haña nada. Algun di nos lo wardando blessings pasobra bo no ta hasiendo loke Dios a bisa bo hasi. E di ku bo bai Siloam. Bai Siloam. Su hòmber a bisa, Señor, hasi mi mira akinan, lo no mira nunka. Ke mi hopi bia Dios su promesa ta mará na kondishonnan ku Dios ta pone, ok? E ta bisa, bo ta kòrda, e ta bisa e profeta, Bai na kas di e alfarero. Enton einan lo mi papia na bo, einan lo mi mustra bo un trabou. Ta ora e hòmber bai, e ta mira kon Dios ta forma di nobo for di e klei un otro klei. I Dios ta bisa, Mi por hasié ku bo tambe. Bo ta kòrda e leprosonan, dies hòmber leproso ta ta mira Hesus den nan leproso, un bida amargá, frustrá. Nan ta mira Hesus, nan ta kere den Hesus, nan ta bisa, Maestro, Si bo por, bo por hasi nos limpi, tene misericordia di nos. Hesus di, Si, bosan ke? Atrobe pa fe. Si bosan ta kere, mi sa ku sin fe bo no por agrada Dios tampoko. Tende Señor ku nan aki, Boso ta bai mustra boso mes na e saserdotenan, i boso lo keda keda limpiá di lepra. Ki mi e kondishon ta bai mustra boso mes. Akshon di fe. Ora nan a bai, skucha bon, na kaminda kaba lepra bai. Pero ta tin un kondishon, Señor di, bai mustra bo mes na e saserdotenan. Ke men si bo ke mira Dios su bendishon, mira tur e kos ku ta mará na Dios su bendishon. Anto ora bo skucha Dios, El a bisa bo tal kos, no? Anto esaki ta obediensha di fe. Obediensha di fe, si ora Dios a papia, Dios a bisa, Anke mi no ta sintié, anke mi no ta, pero mi ta hasié. Bo ta kere ki hòmber la sinti? Ata, siegu, ku e chèrcha, ku e bula di dje ta bota kana siegu, awor ku lodo na wowo tambe. Nan a puntra, ki pasa e payaso ei? Ha? Siegu, anto ku lodo na wowo. Nan a puntra, kiko a pasa esaki? Bo ta yama mainta. Ok? Ke ora Dios papia, no, anke kos e ta parse straño, Kamna den fe. I ta p'esei hopi di nos no ta mirando maraviyoso, nos no ta kere Dios, nos ta obedesé Dios den su palabra. Tende Señor aki, kaminda dos òf tres reuní lo mi ta meimei di nan, ma pero bo no ta yega. I di kaminda Spiritu di Dios ta, tin libertat, pero bo no ta bin. Kon bo tin e libertat? Ke mira Dios su bendishonnan ta mará na promesanan, ta mará na kondishonnan. I si nos kumpli den fe, anke bo no ta sintié, anke bo no ta mir'é, kos bon ta sosodé ku bo. Amén. Ta den e nòmber di Hesus. Ok? Ke men di, semper hasi loke Señor ta bisa bo. Esei ta obediensia pa medio di fe. Bo ta kòrda un bia tin un hòmber leproso. Un otro leproso mas, Naman. Señor ta mand'é, no? Bai laba su mes. Un hòmber, un rei famoso, ku plaka, ku, el a lepra. Tur den tempu tin kura pa lepra, eh. Anto, dado momento, un profeta ta bis'é, Si bo ke kura di lepra, bo tin di legumai tur e riunan limpi kaminda bo ta aki, bo ta bai te na Yordan, na final kaminda yen otro riu ta desemboká, anto ayanan den e riu shushi aya, bo ta bai laba bo mes shete bia. E rei a puntra, Ben un tene ki un tin riu limpi kai na mitad aki, di komo si bai riu shushi? Ora Dios papia ku bo no, anke kos ta ilógiko, ta straño no, kumpli Dios, hasi Dios su palabra, hasi Dios su palabra. Wèl, e hòmber aki a bai. E di, apesar di tur kos, apesar tin bia no, sirbi Dios, mi hasi sin ni sintimentu, tin bia ta pensa Dios, mi ke sinti e kos promé, mi ke sinti un kayente promé. Fe no ta sintimentu. Tin di boso mester entregá boso bida na Señor, pero bo ke tende un stèm bisa bo bai. Bo ke sinti un kalor, bo ke sinti un kayente, bo ke un sikudí, bo ke un kinipí, un kos bisa bo bai. Bo ke kere Dios, mi ruman. Siegamente, sigui Dios siegamente. E hòmber ki di apesar di tur kos mi ta bai numa. Bai den e awanan ei. Señor Rene, e kondishon ta shete bia. Bai abou un bia den awa ei. Sali bia lepra, lepra ta ketu. Bai abou dos bia, lepra ta ketu. Lei mutra bo, abo ta kla pa sigui bai ora. Bo ta loke Dios a bisa bo pero bo no ta mirando resultado, ku ken bo a pega mente? Mi no ta deskurashá no na kaminda. Bo ta hasiendo boluntat di Dios pero bo no ta mirando resultado. Bo ya bo a stòp di resa, bo a stòp di kanta, ku ken mi ta papia awe mente? Pasobra bo a bai tres bia abou kaba, bo a bai kuater bia abou, nada ainda. Di sinku bia abou, nada ainda. Pero danki Dios ku el a sigui e loke Dios a bis'é hasi si. Pasobra tin bia Dios su promesa ta na kondishon i si bo no kumpli e kondishon bo no ta haña e promesa. Mi ta makina mi e di seis bia di ay no koke ya nada no ta pasa mas. Mi ta makina mi e di shete bia e di e bia mi ta baha ku tur klase di duda tur klase di miedu. Skucha bon mi tin duda pasobra seis bia mi a bai kaba mi no a kura. Bo ta kere di shete bia aki? Pero Señor di, Shete bia. Riba bo palabra, Señor, mi ta bai un bia mas. Sinti mi ta bisa mi no bai mas. Si mi ta bisa bo bai seis bia sin resultado kaba, paki bo ta bai hasi di shete bia? Pero riba bo palabra, kontra tur sintimentu, e hombre ta ba den e awanan. I ora e baha e awa ei e di shete bia e lanta. E ta lanta kompletamente limpi. Alabá sea Señor. Mi ke bisa bo, kumpli kabalmente ke kondishon, obedensia pa medio di fe, i lo bo mira maravianan den bo bida. I number sinku awe maita. Hopi bia nos no por rekonosé ku Dios ya a kumpli su promesa pa aba den nos. Hopi bia nos no por nos no por tuma posishon di Dios su promesa. Kaminda Dios ya a bendishoná bo kaba. Laga mi ripití awe mainta, tin di nos, skucha bon, tin di nos ku Dios ya a bendishoná bo kaba. Ku Dios a kumpli loke el a primintí bo kaba. Pero nos no ta poseshoná, nos no ta tuma, tuma outo den loke Dios a bendishoná nos kuné kaba. Algun di nos ta wardando riba Señor, ta resando kaba dia bieu Dios a bendishoná bo, el a kontestá bo. Lami ripití awe meinta. Tin nos ta frustrá ku Dios, Ki dia, Señor? Kaba dia bieu El a kontestá, Tin nos rabiá ku Dios, pidiendo nos yen kos pa loke ya nos tin. Oh, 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 oh! Dios ya a kumpli kaba. Pero bo sa ki ta e problema? Dios no a kontestá bo manera abo ta ta ke. Oh, oh, Dios no a kontestá manera bo ta ta ke. I segun bo, Dios no a kontestá bo. Bo a pidi trabou tòg? Señor, mi ke un trabou di administrá te sema sinter mi bida. Dus mi ke un na un un accountants bureau te esei mi ke. Esun ku bo ta traha promé a sera. Ok, e trabou di accountant aki mi ke paso mi tin un mi ta mi tin un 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 master degree of mi ta CPA of mi tin un RA mi tin whatever ke ta ma te esaki ke men si Dios no bendiciona bo ku un trabou di RA mi no ta bay ricibi bendicion. E di ku bo bo pan i bo awa ta bay ta sigura. Mi ta bendiciona bo te aya. Bo ta un trabou kisas na bisa bo dis administratie chikitu di un empresa chikitu. Ken a bisa bo ku no ta Dios su boluntat? Ken a bisa bo ku e porta ka sera aya un ta pa bo habri bo eigen bedrijf? Anto bo ta lanta bo mes empresa mañan, anto Dios ta bendiciona bo ku un salaris of ku un entrada sinku bia mas ku lo bo a gana komo RA, anto nunka lo bira parte di nan tampoko. Bo ta ei? Bo ta kumeba mainta? Ke mi hopi bia Dios ta kontestá nos, pero paso Dios no kontestá nos manera mi ke, na e ora ku mi ke, ke trabou ku mi ke, ke partner ku mi ke, ke pareha ku mi ke, bisa Señor bo no kontestá mi. O tin un ta pidiendo Dios kisas awe mainta un pareha. Tin un ta pidiendo Dios paga e telefòn, e paga nan mes. Pa bo ten sucha Dios, tin bes ke stroba nos tene Dios tambe. O pone nan na silent. A menos ku bo ta dòkter òf bruder òf algu asina, bo tin un emergensia, bo ta riba piket. Oke, pero si no, pag'é, pag'é, pag'é mes, pa bo tende Dios papia na bo. E pregunta ta, hopi be nos ta pidi Dios kosnan. Sa bo tin un hende a pidi Señor, mi, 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 lo mi ke un pareha, Señor. Dios ku bo, si bo ke un pareha, mi ta duna bo un. Pero bo soy di pareha ta un guy hopi haltu, un 95 haltu, bon kurpa, bon body, bon chest, kiko, ku bon trabou, ku kiko, kiko, kiko? Ku bon trabou tambe, guy ta den directie, e ta CEO, e ta CFO, bo sa, pasobra mi no ke traha duru mas, mi wende ku tipo anto bo provee pa mi tambe, bo ta ei? Bo ta bisa Dios tambe, ki bo ke, ha? Dios ta mira, Dios ta bruha bo, Dios ta bruha bo, anto, ma Dios ta manda pa bo un guy kòrtiku, un bòki di un setenta nan, òf un seis piko, ha? Anto e no tin tantu titulo asina aki. Pero hombre ta stima Dios mi ke bisa bo e ta un trahador si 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 e ta un mezcla anto e kai paga seishen bloki pa dia nan ta paga dos sinkuenta pa bloki e ta gana mil y pa dia bo ta ei pero pero bo ta ei e kai ta un bon pegador di mosaico e kai ta pega trinta meter pa dia na kuarenta eldu pa dia bo ta ei pero no esei no e kai ta kortico e trabou ke tin mezcla e ta komo mi ta bis'e nan e ki bo partner ta Metsla, no, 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 bo tin e kapsou nos den bo yen ku e kèns bo ta oh Señor dame bo mente. Ha? Bo tin e idea den bo kabes, anto bo ta miss your blessing. Anto e homber, by the way, e ta un stimador di Dios su palabra, un homber di Dios, bo ta bo ta miss e. Pasobra bo ta wardando esun di uno benta ku titulo etcetera. Ta parse hopi bia nos no ta mira Dios su bendishon, Dios su kontest pasobra no a bin manera aba spera. Pero den Señor ku bo ki, mi kaminda no ta bo kaminda shon, mi pensamentu no ta bo pensamentu, mi tempu no ta bo tempu. Mes leu ku shelu ta fo'i tera, asina ei mi kaminda leu fo'i boso. Pero ami a deskubrí ku Dios su kaminda ta mihó. Laat mi sa ku Dios konosé futuro. By the way, e tin e futuro den su man. P'esei ami a siña konfi'é, anke mi no ta komprondé, mi ta konfi'é. Pasobra mi a deskubrí ku den tempu tur bia mi Dios a haña rason. Amèn! I mi sa ku tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Ki hopi bia Dios ta kontestá nos. Pero e min ora nos ke n'e manera ku nos ke. Bo ta kòrda Señor a bisa un bia, Mi ta bai habri riu den desierto pa bosnan, pero boso no ta mira esaki. E di, Mi ta bai habri kaminda den tera seku, pero boso no ta mira esaki. Pasobra e no ta bin manera bo a spera. Bo no ta spera un riu den desierto, tòg? Ke mi hopi bia Dios su manera ta straño, ruman. Dios su manera no ta usual. Tur hende sinta aki den awe mainta, bo di kon e ta papia nèt pa mi awe mainta? Ke a konta mi kos? Ke a bisa mi kos? Ta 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 Dios ta papia na bo ruman. Dios su kaminda ta straño. Dios su kaminda ta straño. Ok? Ke men di sabi ku Señor a bisa tende Señor ta Mi sa e plannan ku ami tin pa bosnan. E di, Mi sa e plannan no pa boso destrukshon ni boso kalamidat, pero ami sa e plannan ku mi tin pa boso. Laga mi sa bo danki Dios no, ku Dios no bai tras mi plannan tur bia. Hopi kos bia. Danki Dios ku Dios no a bai tras di mi plannan. Mi ta alaba Dios pa e plannan di dje. Anto mi a siña biba asina aki, Señor, abo lo sa. Hasi bo kos, bo boluntat sosodé. Tin bia mi no ta komprondé bo, pero mi ta sigui bo tòg. Bo, bo kaminda ta hopi straño, Señor, mi no ta komprondé bo. Mi ta sigui bo, mi ta sapateá un tiki sí, pero mi ta sigui bo tòg. Mi ta reklamá un tiki, pero mi sigui bo tòg. Pero mi a deskubrí ku Dios ta kue tur kos. Obr'é pa bon. Skucha bon e palabra. E ta obr'é pa bon. Tin ora bo ta pasa den, bo no ta sintié bon, bo no ta mir'é bon, bo no ta eksperensh'é komo bon, pero Dios ta obr'é pa bon. Alabá sea Señor awe mainta p'e Dios ku nos ta sirbi. P'esei awe mainta kuminsá konta bo bendishonnan. Bendishoná e Dios di nos alma. Konta bo bendishonnan. Laga mi sa bo pidi nos tin biaha bo no ta bo ta keda reklamá Dios, hopi bes nos no ta para ketu count your blessings. Mi bisa bo tin nos ku Dios ta bendishoná nos kaba, ma nos no ta nos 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 no ta konta Dios su bendishonnan. Bo sa tin di nos, bo ta den un situashon awe mainta no, kisas. Djon sa kiko la pasa ku Djon sa bo perde bo mente mes kaba. Ma bo mente ta sound sound, bo mente ta bon bon ke tu bai. Bo sa kon bendishoná bo ta? Bo sa tin hende den bo situashon ya la desesperá, pero abo ta ei ainda? Ke mi aumenta? Count your blessings. Sa bo entrada ku bo tin awe, un ta loke bo ta deseá, pero bo sa kuantu no tin nada? Anto siña konta bo bendishonnan, alabá Dios den tur sirkun. P'e Pablo di no, mas siña gradisí Dios den tur sirkunstansia. Konta bo bendishonnan awe meinta, posishoná di nan. I kòrda, Dios su manera no ta bo manera, Dios su tempu no ta bo tempu, Dios su manera di hasié lo sorprendé bo algun bia. Dios su kaminda di bia ta hopi straño, tin bia bo no ni komprondé Dios. Bo no ta kom, i tin bia promé ke bira, skucha bon, mihó, e ta bira hopi pió. Bo ta yaba mi ainda? Skucha bon. Tin bia promé ku bo risibí, e ta bira pió. Pero promé ku un mata bin ariba, rais ta bai abou. Promé ku un edifisio bin ariba, mester koba fundeshi bai abou. Tur hende bai yenda abou awe mainta. Ke ta konfia Dios, ruman? Pasobra bo ta bin ariba sigur, bo ta bon si bin ariba anto en grandi. I konkluyendo awe mainta, un dje rasonnan dikon hopi bia nos ta mes Dios su promesa, pasobra lubidá loke Dios a primintí bo. Kòrda bon kiko el a primintí bo. Kòrda kiko el a primintí bo. Si bo kohe e tèks mes di Isaías 43, kiko el a bisa? O Jakòb, o Israel, ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Su promesa no ta lo bo no pasa den awa. Bo ta bini kopi nos a frustra? Bo ta pone ki mi shibi den awa brutu ki? E no a priminti bo dice Dios no ta cumpliendo cu mi ta mi den awa brutu ki. Su promesa no ta lo bo no pasa den awa brutu. Su promesa ta bo te pasa den awa brutu pero ami lo ta cu bo anto e riu lo no lastra bo. Esey ta Dios su promesa. Su promesa no ta lo bo no pasa den candela di prueba. Bo te pasa den kandela. P'esei, ora den kandela, nos kuminsá zundra Dios, Señor ta kies aki. E di no keda sorprendé. Su promesa no ta, lo bo no pasa den kandela. E promesa ta, lo bo pasa den kandela. Lo bo pasa den pruebanan. Ma ami lo ta ku bo, e kandela lo no kima bo. E fòrnu bo bira shete bia mas kayente, bo teia shete bia mas kayente, ma den e fòrnu lo tin un di kuater, lo tin unu mas ku lo kana huntu ku bo, i si kandela no kima e, e no ta kima bo tampoko. Aleluya! Ke me kòrda kua ta Dios su promesa. Claim Dios su promesa. Kòrda kiko el a primintí bo. No desesperá. E no a bisa bo, e bisa bo e bida aki boso lo pasa den tribulashon, persekushon, ma tene boso konfiansa, pasobra boso lo vense. Lo bo pasa dor di awanan, dor di kandela, ma lo bini otro banda sound and safe. Awe mente pone boso konfiansa den Dios. Anke bo no ta komprondé, bo ta su yu. E tin e fin na bista. By the way, ya el a mira bo den otro banda caba. I di mira nan ta canta e cantica di Moises. Mira cu palma den nan man. I mira nan ta canta e cantica di victoria cu nan a pasa den otro banda. Awor mi no preocupa, pasobra bo Dios lo no faya bo. Debe termina awe meinta, nos a canta e cantica. E nunka lo faya bo un estrofa so. Despues e kantika no pas'é lo no faya bo, bo no ta preokupa bo mes mas. I na final ruman Vieille mi hasi un orashon pa bo mente Dios un bia mas konfirma nos fe den Dios por ta firme. E nunka lo faya bo i despues lanta para kant'é henter bo kurason awe mainta proklam'é e nunka lo faya bo i despues no preokupa bo. Ban ador'é promé. Anke bo no ta komprondé. Awor, e nunka lo faya. Un bia mas e nunka lo faya bo, e nunka lo faya. No, no preocupa bo. Bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso. Problemanan lo no t'ei mas. Pasobra mi amigu, pasobra mi amigu Cristo lo seca tur bo lágrima, tur bo lágrima. I si bo corazon ta tristu, corazon, djis alsa bo man declara, alsa bo man i declara, bisa mi sa cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor, no ta importa, no ta importa, con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta. I ora prueba bini, i ora prueba bini, cu casi bo por soporta. Mi amigo esey termina y un no por duna. Guarda cu Cristo ta bo amigo, ta bo amigo y E lo kita tur dolor. Y si bo corazon ta tristo, corazon, djis alsa bo man, alsa bo man y te bisa mi sa cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida. I ora prueba bini, i ora prueba bini, cu casi bo por soporta. Mi amigo esey termina, y un no por duna. Guarda cu Cristo ta bo amigo, y E lo kita tur dolor, y E lo kita tur. Y si bo corazon ta tristo, corazon, djis alsa bo man, alsa bo man y declara, bisa mi sa, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor. No ta importa, no ta importa, con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, den dje mi por. Rumannan, awor ku nos ta yená, nos sa den ken nos fe ta, nos sa ken tin nos lucha tené. Nos ta ban ora, Señor, nos ta yama Bo danki. Danki ku tur nos karganan, tur kos ta den Bo man, Señor. Señor, nos ta pidi Bo awe meinta, Señor, yena kada un di nos mas i mas ku fe, Señor, pa pone i depositá nos konfiansa den Abo. Abo ku sa tur kos, Abo ku sa tur nos final, Bo sa tur kos den nos bida. Nos ta entregá tur nos karga den Bo, Señor, i nos ta yama Bo danki, paso nos sa ku Abo ta esun ku ta e vensedor, ta Abo ta esun ku ta bringa nos batayanan, Señor. Nos ta yama Bo danki ku nos ta Bo yunan, ku awe nos por ta konfiá, paso nos sa, nos sa ken nos Dios ta. Nos sa ken ta nos Señor. Nos sa ken ta nos Tata. Nos sa ku nos ta Su yunan, nos ta Su pròp chihuahua pretu i E lo hasi tur loke tin ku hasi pa nos, Señor. Fortifiká nos, Señor. Laga nos keda ku nos bista fihá na haltu for di unda nos yudansa ta bin. No laga nos desmayá, pero yama Bo danki den tur sirkunstansia i situashonnan, Señor. Nos ta alsá Bo i nos ta gradisí Bo awe mehinta. Danki Señor. Danki Tata. Nos ta yama Bo danki den e precioso nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios bendiciona bo. Nos wara bo djara su anochi nos Bijbel study. Otro siman tin un dia masha special. Djadomingo lo tin un un mente di oracion specialmente pa tur mama ki men trece tur mama. Nos ta bira special pa mamanan cu den crisis emocional, material, Ku yunan ta beta un mainta bendishoná. Bo tin fe den nos Beibel sisi porque dja sa ber mainta entre mas bo tende no mihó. Fe ta bin dor di tendementu dje palabra. Kada ke por e ta habri drenta. Ku Dios bendishoná bo ku siman bendishoná. I ora prueba bini ku kasi bo por soportá. Mi amigo i ser kerida, niun no por duna bo mas. Corda cu Cristo ta bo amigo i e lo kita tur dolor. I si bo curazon ta tristu, alza bo man i declara. Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vence. Den dje mi por toca. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. Cu Cristo lo mi vence. Cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you.